Millet telekanalında Açıq laf programması. Selâm aleykum, ürmetli seyirciler, aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Studiyada men, Leviza Seytbilâlova, ve men kene de, biz kene de canlı efirdemiz. Martnıñ üçünde bütün dünya yazıcılar künü qayd etilmekte. Daa qadimiy vaqıtlardan başlap, Qırım yarımadamız da söz ustaları ile daima belli edi. Vaqıt keçti ve qırımtatar yazıcılar dünyası da bayağı deñişti. İşte, zemaneviy yazıcılarımıznıñ faaliyeti aqqında biz bugün söz yürsetecekmiz. Efirimiz ise bütün dünya yazıcılar kününe bağışlana ve bugün studiyamızda yazıcı, Yıldız mecmuasınıñ baş muarriri Dilâver Osmanov. Dilâver bey, selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Aleyküm selâm. Dilâver bey, bugün Bütün dünya yazıcılar künü ve biz can yürekten sizni bu güzel bayram ile hayırlaymız. Ve men birinciden bizim seyircilerimizge muracaat etmege ister edim ki, çünki biz canlı efirdemiz. Ürmetli seyirciler, bizim studiyamızda bugün de canlı telefon çalışa ve eger de Mevzumız boyunca bizim musafirimizge bir de bir sualleriniz, teklifleriniz ya da muracaatlarınız olsa, mıtlaqa buyurıñız. Nevbetteki yarım saat devamında ekranlarda körgen telefon nomera vastası ile telefon açıñız. Biz bekleymiz ve elbette ki, siziñ bütün sualleriñizge cevap bermege tırışacaqmız. Dilâver bey, aytqanım kibi, bugün Bütün dünya yazıcılar künü qayd etile ve siz yazıcılar dünyasına dünyasına endi çoq yıllar evelsi kirdiñiz. Bugün siz yazıcı, siz terciman, muarrir olaraq ve sizge böyle bir sualler bermege ister edim ki, bazıları aytalar, bugünki künde kitapnıñ rolü biraz eksile. Siziñ fikriñiz bu mevzuğa ve asılında medeniy mirasnıñ saqlanmasında kitapnıñ vazifesi nededir bugün? Bilesiñ, men kitapnıñ rolü eksile dep aytmaz edim. Ne içün degende, mına bugün er kes qolunda gadjetler, telefonlarnen cüre, ya, ve er kes oquy. Şu gadjetlerde neler olğan. Kimdir yañılıq oquy, kimdir haberler oquy, kimdir özüne faydalı daa bir şeyler oquy. Bu episi oqumaq. Kimdir kitap oquy, belki de, o telefondan. Men der edim, bu kitap meselesi şimdi zemaneliştirildi. Bu yañı böyle bir tehnologiyalarnen daa yahşı, işte, ne deyim sizge, Kamil bir nemege keldi, kamil oldı demege mümkün. Onıñ içün egelde evelde kitaplarnıñ, bilmeyim, tap evelki zamanlarda tahtalarda yazılar olğan olsa ya da balçıqtan birelde yazılalar olsa, soñ kitaplar peyda oldı. Deycegim, bugünki şartlarımızda, zamanımızda kitapnıñ rolü iç te eksilmedi. Men sizge başqa bir şey aytayım, mına zemaneleştir degende, meselâ, AQŞta Metronıñ böyle turaqlarında böyle bir elektron şekilde kitaplarnıñ adları tura ve kitaplarnıñ bazı bir parçaları tura. Ve adam beklegende olarnı körip, meraqlansa yazılğan işlerin, aman onıñ adresini ala ve onıñ nasıl kitap olğanını o yerde oquy ve anda soñ o kitapnıñ, meselâ, basılğan endi şekilde kitapnıñ qaysı kitaphanede olğanınıñ da böyle bir adresi ola. Ve adam andan barıp oquy bile. Meselâ, şimdi öyle bir restoranlar peyda oldı, meselâ, men şimdi bilmeyim, nasıldır Avropa memleketinde aytıp olamam, on qatlı, on qatlı binada, men ayttım, bu otel, otelde er bir, er bir qatta nasıldır bir mevzuğa bağışlanğan kitaplarnıñ böyle bir neleri, rafları tura. Ve er bir adam anda yerleşmege kelgen insan Özüniñ istegi ya da saasına nenen meraqlansa, şu qattan nomer ala bile özüne. Ya restoranda da böyle şeyler bar. Meselâ, restoranğa kire insan, raflarda kitaplar bar. Olarğa köre, işte, o da davrana, baqa, ne bar, ne yoq. Anda, işte, deycegim, çeşit türlü usullar bar. Qıtayda balalarnı daa ziyade celp etmek içün kitapqa, o kitap tükânlarını balalarnıñ, işte, oynamaq bir odalarını yapalar, bir şey. O yerde kitapnı oğa taqdim ete bileler. Men, onıñ içün men aytır edim, mına men sizge añlatıp olğan olsam, kitapnıñ rolü iç te eksilmedi. Ondan soñ, aslı bilgi almaq oquvdan başlana. Tahsil de oquvdan başlana. Ne içün balalar mektepke barğanda başta olarnı ariflerni ögreteler, oqumaq ögreteler. Ondan soñ insaniyetlik öyle etip özüni inkişaf ete. Çünki o insan oqumasa, olsun bediiy edebiyat, olsun ilmiy edebiyat, nasıl da fen olsa olsun, Quran, din olsun, ne olsa olsun, epsini oquvdan başlana. Onıñ içün bugün bu bir, neme deyim sizge, oldı bir takoy flör, budem govorit, kniga umiraet, kitap öle ya da kitapnıñ oquyıcıları yoq. Kitap oqulır. Em oqulacaq, onsız yaşayış mümkün degil. Kitaplar oqulır eken, yazıcılar eserlerini yazarlar. Evel-ezelden öyle olğan, er bir eserniñ özüniñ bir müşterisi bar, er bir oquyıcınıñ özüniñ bir sevgen yazıcısı olur ve öyle etip, işte, bu dünya öyle etip yaşay ve inkişaf ete. Onıñ içün iç te buğa ruhtan tüşmek kerekmey. Kitap ölmedi, ölmeycek. Tek kitap şimdi dijital formatqa keçe bile Ve biz olarnı şimdi kimdir aypadda oquy, kimdir telefonda, kimdir kitaphanege barıp eskicesine oquy. Yani zararı yoq. Zararı yoq. Mına bizim jurnallarımıznıñ, gazetlerimizniñ de meselâ biz şimdi böyle etip çıqaramız, olarnı mına bizim eñ aqsağan yerimiz bir taraftan şimdi biz olarnı böyle bir elektron vastasını, elektron şekilini tarzında saytqa, saytlarını yapmaq içün olarnı kerekli derecede yapalmaymız ya da asıl da yoq o. O tarafı bar. Onıñ içün biz zamanğa uyıp çalışmaq kerekmiz, artta qalmamaq kerekmiz, añlaysızmı? Amma buğa sermiya kerek. Amma sermiya, mına biz devlet jurnalı olğan soñ, bizge sermiya iç olmadım, onı yapmağa fırsat bizde yoq. Şimdi tek ayrıca sayt yapmağa. Saytımız, media merkeziniñ saytında, anda jurnallar yerleştirile ve oqumağa istegen insanlar onı ala bileler. Ve kitaplarnı biz, elbette, olarnı da elektron şekili, olarnıñ elektron şekilleri episiniñki bar. Amma böyle bir qırımtatar kitaphanesi degen böyle bir sayt yapılsa edi ve anda bizim er sene çıqqan kitaplar ya da eskiden qalğan kitaplarnı böyle bir tsifralaştırıp qoyulsa, daa yahşı olur edi. Er kesge qolaylıq olur edi. Amma bunnen oğraşqan bir insan kerek. Onıñ içün bizim tilimizniñ devlet statusı bar eken, bu işlernen oğraşqan insan, bu işlernen işte yolbaşçılıq yapacaq ya da onı yapacaq teşkilât olmaq kerek. Şahsiy böyle bir insan onı yapıp olamaz. Onıñ içün kitap meselesi aktual, kitap çıqacaq ve o yaşaycaq, menimcesine. Kitaphaneler de yaşaycaq. Tek barıp oqumaq kerek. Kitaphanelerimiz boş turmasın, mecmualarımızğa yazılsınlar, gazetalarımızğa ve, elbette, bizim yazıcılarımıznıñ eserlerini de oqup, tekaran özlerine böyle bir ruh ğıdasını almaq kerekler. Dilâver bey, bizde telefon bağımız bar, keliñiz diñleyik. Alo. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Men Eski Qırımdan telefon açam. Mına musafiriñizge bir mına on kak yazıcı olsa, kak тоже kak filosof, da? Yazıcı, muarrir. A? Yazıcı ve Yıldız mecmuanıñ muarriri Dilâver bey. Mına ana yurt, ana yurt. Bütün türk halqlarında baba yurt kite. Baba, Baba Yurt deyler. Mına, Türkmeniyada men hızmet ettim, Baba Yurt bar stantsiyasında, Yujnıy Kazahstanda, Çimkent tarafta тоже bar Baba Yurt. Türkler Baba Yurt, ukraintsler mına Batkovşçina dey, ruslar тоже otец, da, Vaterland nemse ayta, a bizde jenskogo roda, s çego eto tak? Neden olğan şu? Ana, Ana Yurt sözü neden kelgenmi? Ne içün öyle olğanını? E, Ana Yurt sözüniñ Men sizge manası. başqaca bunı añlatayım, bilesizmi? Baba Yurt, Ne içün Baba Yurt degil? Ana tilden toka. Men sizge, men böyle cevap bereyim sizge, baqıñız, menim fikirimce, ebette, bazı bir yerde Baba Yurt derler. Öyle alışqanlar, öyle keter. Siz ruslarnı aytasız, olar da Rodina mать deyler, eger de olarnı netsek, da, meselâ. Menimcesine, farqı yoq, baba yurtmı, ana yurtmı, yürekte tuvğan toprağıña, tuvğan tiliñe, ana tiliñe böyle bir sevgi, böyle bir sadıqlıq olsa, bir kimse bir şey yapıp olamaz. Sen onı nasıl adlandırsañ, adlandır. Amma, ebet, belkim de, bazıları baba yurt begenirler, bazıları ana yurt. Eger de siz baba yurt deseñiz, men sevine-sevine qabul eterim, iç de buña qarşı olmam. Bilesizmi, er bir şeyin böyle bir qatıp qalğan bir forması olmaz. Bilesiz, mına bizim tilimizde, men sizge aytayım, çeşit sözün çeşit türlü mümkün, meselâ, çöl şivesinde bir türlü aytırlar, bolur deyler. Yalıboy aytır, olur der. Edebiyat tilinde daa bir şey olur, ya. Onıñ, amma manası aynı onıñ. Bu da, baba yurt da, ana yurt da, onıñ manası aynı onıñ. Amma, ebette, mına, meselâ, men sizge aytayım, bunı men çubarlıq dep aytıp olamam. Tilimizde de çubarlıqlar bar edi. Meselâ, biz kelgende, biz Vatannı Vetan dep yaza edik. Çoqsumız. Men özüm de Vetan. Em sevine-sevine yaza edim Vetan dep, ya. Kelip kelelim. Biz umum türk nemesine qoşuldıq, qorantasındamız biz. Olar çoqusı Vatan deyler, biz de Vatanğa keçtik. Men aqlımda, biz Qırımnı Qırım dep yaza edik, ı arfı yoq edi. Soñ yazıcılar, jurnalistler toplaşıp kitaphanede bir qarar aldılar, keliñiz şu barlıq olmasın, bir gazet böyle yaza, bir gazet böyle yaza, bir gazet böyle yaza, bir sözni alayıq da, bir 20 dane söz bar edi anda ğaliba, aqlımda yoq, ne de olsa, bir nemeye ketirdik biz onı, Qırım dep yazdıq. Bunıñ daa bir sebebi bar, bilesiz, nede? Eger biz evelkiday devletçiligini tiklep olsa edik, biz bunı bir qarar alıp qabul eter edik. Bugün, albuki devletçiligimiz yoq olğanda, böyle çubarlıqlar çoq peyda olacaq. Biz meseleni quyruğından çezmege isteymiz. Ürmetli Riza ağa yazıcımız, merhum Riza ağamız aytır edi, biz meseleni başından çezmek kerekmiz. Devletçiligimizni nasıl da olsa teşkil etip ve onı tiklemek kerekmiz. Bu meselelerni soñ biz qolay-qolay çezer edik. Bir qarar alına, bir konferentsiya keçirile, alimler toplaşa, qarar alalar, bitti, ketti. Şimdi de onı mümkün yapma, ana bunı teşkil etken bir devlet strukturası kerek. Biz şimdi başsızmız mında, Qırımda. Dilâver bey, bizim qırımtatar edebiyatımızğa kelsek, e, onıñ başlanğıç devri nasıl senelernen bağlı ve asılında onıñ başında nasıl adlarnı qayd etmek mümkün? Nu, qırımtatar edebiyatı böyle bir, ne deyim sizge, eski bir edebiyattır. Mına Eñ eski bizim şimdi bizge belli olğan eserimiz bu Yusuf ve Zuyliha, on ekinci asırda yazılğan Mahmud Qırımlı tarafından. Biz onı 5600 satırlı eser. İşte biz onı edebiyatımıznıñ böyle bir temel taşlarından biri deymiz. Amma o, ne deyim sizge, eser on ekinci asırda peyda olğan olsa, demek onı Daa erte yazıp başlağanlar. O destan daa erte yazılıp başlağan. Demek, yazma edebiyat bizde şu devirden peyda oldı demege mümkün. Daa bir şey aytayım. Bilesiz, mına ruslarda, siz ayttıñız, ruslarda, meselâ, Lev Tolstoy, işte, osnovatel russkoy literaturı deyler. Men Şahsen özüm fikirim böyle, biz şimdi ayrı bir adnı qırımtatarlarda qayd etip olamamız. Amma meselâ, mına men aytqan kibi, bu ceetten eñ eski böyle bir bizim edebiy yadikârlığımız Yusuf ve Zuleyha olsa, ondan soñ başqa eserler, Qul Ali, meselâ, destanlarnı alsaq, Edige, Qozı Kürpeç, meselâ, bu endi halq ağız yaratıcılığına kire, da? Amma nesirni alsaq, Türkiy dünyasında birinci romanlar yazğan İsmail Gaspralı bizde. Darurrahat musulmanları, Frenk mektüpleri, Frenkistan mektüpleri ve ilâhre, ilâhre, ya. Bu adnı da aña bilemiz. Eger de endi buyaqqa da kelsek, Çobanzadeniñ maqalesi bar, Soñ devir qırımtatar edebiyatı. O, Gasprinskiyden, Gasprinskiyge toqunmayıp, o vaqıtte o yasaq edi, olarnıñ devrinde, biyaqlarnıñ yigirminci senelerini alıp, o onı yaza, onı qayd ete. Bu edebiyatımız aqqında qırımlı olğan, asıl qırımlı olğan Agatangel Krımskiy de yaza, o Ukrainanıñ akademigi, ya. Bizim daa Abdulla Lâtif-zade bu aqta yaza. Bekir Çobanzadeniñ yazğanlarına köre, Bizim işte böyle klassik edebiyatımıznıñ formalaşuvı şu yigirminci senelerden başlana demege mümkün, şu otuzıncı senelerge. Amma soñ bir gruppa daa yazıcılar peyda ola, bu yaqta olar til cietinden, usul cietinden qırımtatar olaraq, qırımtatar edebiyatçıları olaraq, amma ruhiy cietten endi bu bolşevizm neleri kite edi, ğayelerin netip başlağan yazıcılarımız edi. Men şaşıp qalam, mına şimdi bazı bir eski kitaplarnı baqsañ, anda yazıcılarımız Stalinni maqtaylar, kommunistlerni maqtaylar, daa bir şey. Men onı şaşıp qalam. Şimdi oquğanda o bir tik kele, doğrusını aytqanda. Çünki olar o vaqıtte daa o zulumlar ileride ne olacağını daa olar körmey ediler. Amma bu kelgen rejimler, o zamandaki rejimler Qırımtatarlarnı işte özleriniñ bir usullarına, özlerine tabi etmek içün böyle yapa ediler. Lev Gumilövniñ bir nemesi bar edi, aytqan bir fikri, onı aytayım da. Bilesiz, bir halqnı assimilâtsiya yapmaq içün, onıñ başta mına qıtaylar hunlarnı, öyle bir qabile olğan hunlar, olarnı olar başta topraqlarını zapt etip alğanlar. Soñ qıyafetlerini deñiştirgenler. Qıyafetlerini degende urbasını. Özüñ işte başlağanlar medeniyetine tesir etmege, tiline tesir etmege. Ebet, böyle yapılğanda bazı bir, işte bir qabileniñ bir qısmı bu siyasetke uya ve assimilâtsiya oluna. Amma bu qabileniñ içinde boysunğanlar bar buğa ve boysunmağanlar bar. Ana soñ bularnıñ ekisiniñ arasında fitne çıqara. Fitne çıqarılğan soñ qabile yoq ola. Köz ögüne ketiriñiz, biz öyle işge oğrasaq ne olacaq bir avuç halq? Bizge, meselâ, bu şeylerni böyle yapsalar, assimilâtsiya yapmaq içün. Onıñ içün biz bu şeylerni, o yaqtaki olğan şeylerni, bu örneklerni biz bilmek kerekmiz. Em öyle pek böyle bir taraftan tarafqa urulmaq kerekmeymiz. Özümizniñ qıblamız bar. Men bellesem, halqımız ikmetli. Çoq şeylerni körer, soñki zamanlarda olğan şeylerni de añlay, doğrusını aytqanda. Dilâver bey, sözüñizni böleyim, mümkün olsa, çünki bizge daa bir telefon bağımız keldi. Alo. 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 Buyurıñız. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Leviza hanım ve bizim ürmetli musafirimiz Dilâver bey, aqşam şerifleriñiz mübarek ve hayırlı olsun. Sağ oluñız. Sağ oluñız. Bek memnün oldım sizlerni körmege, bek quvandım. Bugün mına yazıcılar künü, Halqara yazıcılar künü cümleñizge hayırlı ve mübarek olsun. Yıldız jurnalın er daim, er vaqıt siz onı çıqarıp turuñ. Bek yahşı jurnal. Onı biz tap Özbekistandan başladım şahsen men almağa, ale daa yazılaman. Onıñ içün de balalar içün de, büyükler içün de, şairlerimizge de Pek meraqlı. Maşşalla, işiñizge Allai Taalâ qolay ketirsin, yardımcı bolsun, abunecilerimiz çoqlaşsın. Hayırlı aqşamlarıñız olsun. Sağ oluñız, Leviza hanım, böyle insanlarımızın davet etip, bizlerge körsetip sohbetler keçirgeniñiz içün. Allai Taalâ sağlıq, selâmetlik, hayırlı aqşamlar. Sağ oluñız. Minnetdarmen epiñizden. Sağ Sağ oluñ. oluñız, Lelya sağ oluñız. Sağ teñiz. oluñız. Sağ oluñ. Tanıdıq. Sağ oluñız. Daimiy seyirciñiz ğaliba. Daimiy seyircimiz. Böyle güzel sözler mecmua içün de. Sağ oluñız. Sağ oluñız. Sağ olsun. Biz devam etemiz, Dilâver bey. Endi zemaneviy vaqıtlarğa kelsek, bugünki künde yazıcılarımız arasında nasıl bir adlarnı qayd ete bilirsiz? Bilesiz, çoq adlarnı qayd etmek mümkün. Bizde üyken nesil yazıcılarımız ale de ayaqta. Mına bizim bu nomeramızda, meselâ, soñki nomeramızda Şeryan Ali Saq tarafında yaşay. Onıñ şiirler seçimini berdik. Mına böyle bir fotosı onıñ bar. Qalpaqlı, yaraşıqlı, daima bizge yazıp tura bu insan. Endi seksenni keçken insan, bu üyken nesillerimizden biri. İsa Abduraman bar bizde, Aqmescitte yaşay, Ablâziz Veliyevni de bilesiz, Uriye apte Edemovanı da bilesiz, Yaşlar birliginiñ reisi ola işte. Orta qarar öyle yaş yaşlarda bizde edebiyatşınaslar bar, bizim Yazıcılar birliginiñ Şevket Yunusov bar bizde edebiyatşınaslardan. Soñ bizde yaşlardan da şimdi mına kitapları çıqıp çıqıp tura, olar Yazıcılar birliginde olmasa da, amma olar icat eteler ve yazıcılar sırasına qoşulmağa areket eteler. Seyran Suleyman, Yañı dünya gazetasınıñ muarriri, şairimiz. İşte, bayağı adam bar bizde. Ebet, biz ister edik yaşlar ziyadece olğanını. Çünki bizim temelimiz, ebet, ülken nesil. Amma kelecekni tüşünsek, biz, işte, bu orta qarar yaşlardan şimdi yaşlarğa ziyade emiyet bermek kerekmiz. Ne deyim sizge, ziyadece bizde qızlar icat eteler şimdi, erkekler azca. Evel bunıñ bazı bir böyle sebepleri de bar. Nu, meselâ, bizde Mustafa Ametov degen insan bar, o şimdi Kiyevde yaşay, yahşı böyle bir ikâyeler yollap tura edi bizge, daa yollar men bellesem, bizde ğalip çıqqan edi. Soñ Muhammed Ali Suleymanov bar, orta qarar yaşlarda icat ete, o da şiirler yaza. Biz jurnalımızda balalarğa da ziyade diqqat ayırmağa tırışamız, çünki olar bizim temelimiz. Eger de milliy mekteplerde böyle oquğan talebeler ya da qırımtatar tilinde oquğan, qırımtatar tilini bilgen balalaçıqlar arasında icatkâr insanlar peyda ola eken, biz olarnı qıdırıp, tapıp, seçip, eserlerini, mına, keçken sene beş sanda biz mekteplerde balaların eserlerini basıp turamız. Men deycegim, üyken nesilden aşağacı böyle bir işte netemiz, çalışmağa tırışamız jurnalda, çünki jurnal, men deyim, bu jurnalımız bizim yılda altı kere çıqqan qırımtatar edebiyatınıñ kitabıdır, doğrusını aytqanda, daimiy sürette ve onıñ daimiy oqucıları bar, eñ müimi, azmı, çoqmı, ebet, Biz 2014 senesine 1604 bizde olğan olsa edi ve ösüş kete edi tirajımızın, abunelerimiz sanı, şimdi tüşti, teessüf ki. Nu, bunıñ sebepleri bar, men onı şimdi bu yerde añlatıp oturmayım. Amma er alda men bilem, bizim böyle bir esas, böyle bir temelli oquyıcılarımız bar edi, bar ve men bellesem, olar daima bizge qol tutarlar. Mına, şimdi sizge telefon etken seyircimiz de olarnıñ sırasında olsa kerek, menimcesine. Jurnalımız, işte, ne deyim sizge, paalı degil, biz onıñ fiyatını kötermeymiz, ale daa 800 kümüşke bile barmay onıñ yıllıq böyle bir abune fiyatı. Ve abune olmağa mümkün. Mına şimdi, meselâ, söz sırası, 23 martqace eski fiyatlarnen mümkün abune olmağa, eski fiyatlarnen. Yarım yıllıqqa mümkün, ekinci yarım yıllıqqa mümkün abune olmağa. Kim istese abune olmağa, abune olsunlar, çünki iyün ayından paalılaşır. Poçta er vaqıt ekinci yarımyıllıqqa paalılaştıra. Amma, ebet, onı abune olğan soñ oqumağa da tırışmaq kerek. Bizim oqucılarımız arasında müelliflerimiz de bar. Meselâ, Seytlerde Ekrem Ğafarov daima ikâyelerini yazıp tura. Şimdi adını unuttım, Lâtifova, Zeynep. Yoq, ğaliba, aqılımdan çıqtı. O da bar. Episiniñ adını tutıp olamayım aqılımda. Bizim Qadır Veliyev bar, mına, Berçikte, Poçtovayada, anda yaşay. Daima o yazıp tura. Alimlerimiz yazıp turalar, işte. Meraqlı-meraqlı şeyler basılıp tura. Meselâ, qırımtatar teatriniñ, işte, klassik teatriniñ nasıl meydanğa ketirilüvi aqqında tap Qırım Girey han zamanından dep Zaatov yazğan edi, onıñ maqalesini bastıq. Aslı Qırım Gireyniñ, Qırım Geraynıñ, doğrusı aytqanda, Qırım Geraynıñ taqdiri bek meraqlı, onı zeerlep öldüreler, doğrusını aytqanda. Onı biz degil, onı baron de Tott yaza, biz onı da mında jurnalğa qoydıq. Meraqlanğanlar tarihımıznen oqusalar bilirler. Soñki sanda biz Amet-Han Sultanğa bağışlap, onıñ İşte, oğa bağışlanğan şiirlerini de qoyğan edik. Ve aslında kiriş sözüni de men oğa yazğan edim. Amet-Han Sultannıñ mına bu abidesi meselesinde şimdi vaziyet bazı bir böyle bir aramızda muzakere etile. Ne içündir onı eski 2009 senesi belgilengen yerde Amet-Han Sultan meydanında degil de, Pionerskiy aralığında qoymağa böyle bir qarar alğan kibi olğanlar. Amma bu, menimcesine, doğru degil, çünki o qarar 2009 senesi alınğan edi. Onı ne içün deñiştireler şimdi, men añlap olamayım. Doğrusını aytqanda, añlayım sebeplerini. Amet-Han Sultanğa, ebet, tarihtan biz bilemiz, şanlı uçucımız, öyle bir facialı elâk oldı. Onıñ birinci abidesini bile böyle yaptılar. 39 senesi alınğan qarar boyunca Amet-Han Sultannıñ abidesi onıñ doğğan yeri Alupkada kerek edi qoyulmağa. Bütün eki defa qaramanlarğa öyle qarar alınğan edi. Amma Amet-Hanğa kelgende bu qararnı ödemeyler de, o özü qarşı çıqa onıñ Rostov yanlarında qoyulmasına, onıñ abidesini, yasılğan abidesini ve ahır soñu üç yıl devamında tartqalaşuv neticesinde episi bir abideni anda barıp Qoyalar onı. O anda iştirak ete, anda çıqış yapa ve ayta, Sağ oluñız qoyulğanıñız içün, amma men ister edim bu abideni mından alıp menim Vatanıma barıp qoymaq kerek, men anda doğdım, dedi. O vaqıtte öyle şey olğan edi. Em oğa o nail ola, çünki mına bu 56 senesi qarar deñiştirile ve abide tek 56 senesi barıp anda qoyula. Şimdi 2020 sene, 100 yıl keçti onıñ doğğan kününe, aynı oyunlar başlandı. Men bellesem, bu meseleni ziyalılarımız çette qalmazlar ve özleriniñ fikirlerini bildirerler, mektüpler yazıla, em yazılacaq, bunıñ artından yürülecek ve biz Amet-Hannı şu meydan, öyle pek bizge bek kelişken yer dep saymayım men, meselâ, ya, meydan yerini. Amma meydan adı berilgen eken Amet-Han Sultan adına, o yerde. nasıl planlaştırğan olsa, öyle de qoyulmaq kerek, doğrusını aytqanda. Bu eñ adaletli bir qarar olur, em eñ güzel böyle bir Amet-Hanğa, ne deyim sizge, ediye olur edi. Amma yüzyıllıq arfesinde böyle ayın-oyunlar yapmaq iç te kelişmegen bir şiy. Sözde bir türlü, işte ekinci türlü. Dilâver bey, bizde yavaş-yavaş mına programmamız da soñuna keldi. Bugün studiyamızğa kelgeniñiz içün çoq sağ oluñız ve men bellesem böyle bir meraqlı subetimiz oldı. Çoq sağ oluñız ve bütün işleriñizde Alla qolay ketirsin. Bir şiir oqumaq belkim yerlidir. Mümkün. Yıldıznen Buyurıñız. bağlımı, nasıl baqayıq. Qaç daqiqamız bar, qana aytıñız mağa. Bir yarım daqiqamız Bir yarım daqqa. Ayt, bir, bir yarım daqiqada men yetiştirerim onı oqumağa. Keliñiz. E. Yıldızlarnıñ haq yıldızı parılday o yıllar boyu. Tilimizniñ qoruyıcısı, yoldaşımız ömür boyu. Selâm berip kelip yeter, saçar sakin nurlarını, er bir yürekke üyer, yarıqlatır er bir yurtnı. Er bir sözü bir naz kibi, şairlerge o saz kibi, duşmanlarğa bir oq kibi, evlâdıma o dost kibi. Ümüt berir müşkül künde, söndüralmaz iç sert yeller, sarsa zulmet, qıyamette asker olur saf şiirler. Yatlar kelir, yatlar keter, qamçılanğan tuvğan tilim, halqım içün oldıñ asker, boysunmağan menim ilim. Kökte sönse yıldızımız, pek urulsaq da özümiz, kene dermen, bar bir yıldız, mavı yıldız bayrağımız. Sağ oluñız. Güzel. Bu güzel noqtada programmamız soñuna kele. Ürmetli seyirciler, men ise hatırlatam, bugün studiyamızda yazıcı, Yıldız mecmuanıñ baş muarriri Dilâver Osmanov oldı. Ve böyleliknen programmamız soñuna keldi. Aqşamlarıñız raat keçsin. Körüşmek üzre. Sağlıqnen qalıñız.